You guys are doing a wonderful job. Well done. Everyone appreciates all the help that you guys have done for us. And we're going over to the soldiers that are preparing to enter into Gaza in order to boost their morale, bringing them pizza, like everybody, you know, they're kids. That's what kids like. Kids like pizza. So we want to just tell them that we support them and that we care about them and we want them to be safe, to come home soon. A few minutes before we came here, the store owner just told us that a kassav fell right behind us. This is the shuk over here. And it fell right in the shuk. Fortunately, there were no people there. And now we're off to take all these pizzas and give them out to the soldiers in the field. בעזרת השם הלילה הזה אמורים להיכנס כוחות גבעתי הקולונות תוך אזור עזה ולעשות עבודה כמו שצריך ולהילחם בהם וכל שתי חמאס לפרק ולכבוש מחדש את האזור גוש קטיף את כל המי שייך לנו. We're here in Sderot, we're here in Lior's pizza place in Sderot. As you can see, the place is completely empty. He just told us that, you know, we ordered 50 pizzas from him and 50 pizzas from the people next door, and he's very happy because we're bringing in business. So when people give their money to give to the chayalim, to the soldiers, it doesn't stop there. It's a process that it touches everybody, that it enables people to live and to just get on to the next day until we can fill this place up, and we'll all be happy and live in peace. Thank you very much. Thank you. לפני שעה וחצי נפל לנו פה קסם בחנות, פה ממש בצד הזה. אם אתה יכול עם המצלמה, פה שם נפל הזה, וזה עף לנו לחנות. הרסיס הזה עף לחנות, אנחנו היינו בפנים ואף אחד לא נפגע ברוך השם. אז זה חלק מהקסם שזה עף לצדדים. אנשים נהרגים, נפצעים מדברים כאלה. נפתחים להם רגליים, ידיים, הדברים האלה שהם עפים. מה זה? זה חלק של הקסם. Made in Iran? Yes, זה אחמדינג'אד. תמשיכו לתמוך בנו, אנחנו חזקים. עם ישראל ינצח, ואף פעם לא יפסיד. It's the love you give us. When you send us something, it opens our hearts. It's not the pizza and it's not the food, but if you think about to send us something, so it gives us love. It makes us know that somebody is thinking about us and caring about us. So when you send us pizza, next time just shawarma, not pizza. חשוב שכולנו נהיה חזקים ומאוחדים. עם ישראל חי, don't forget! עם ישראל חי forever. אנחנו חזקים ובעזרת השם ננצח. בעזרת השם. תודה רבה. מחזק, תודה רבה.
רגע, מה אתה אומר? בשגים של בארי? יש שגים אתה לא נכנס, אתה לוקח ימינה. עבדנו אתמול בלילה, עידן, תגיד לו, עבדנו קשה, נחים קצת. This is the emergency medical team that just came back from Gaza last night, and apparently they've seen difficult things last night. They're doing a very serious job. That's it. Aha! Toba. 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 Toba.